komið sæl og velkomin í eitt og annað. Þessa myndir fer fram rockháttíðin Eistnaflug í Neskaupstað. Ég ekki þar, því miður, en ég get á móti bóðið ykkur upp á eitt og annað úr Fjarðabyggð og sýnt ykkur hvað hægt að gera í kringum Neskaupstað. Við viljum að byrja á gallerí Kolfreyju í Fáskrúðsfirði. Í glæsilegu húsi niður við sjó á Fáskrúðsfirði leynist lítið gallerí, gallerí Kolfreyja, sem í má finna ýmislegt handverk sem unnið af heimafólki. Árið 2013 var stofnaður félagsskapur utanum handverk sem fólk var að vinna heima hjá sér og til varð handverkshópurinn Kolfreyja. Og þá var nú farið að leita að nafni á hópinn og það varð handverkshópurinn Kolfreyja sem að varð ofan á. Því að það tekið frá skessu hér út í firði sem að tilheyrði skrúðsbóndanum og þannig að þetta voru það var svo margt fólk sem var að búa til eitthvað heima og langaði til að koma því á framfæri og gera eitthvað fyrir staðinn og brjóta svolítið upp tilveruna og hafa gaman að þessu bara. Í dag eru 50 manns sem tilheyra handverkshópnum og allir tengjast þeir Fáskrúðsfirði. Svo höfum við starfsmennina þannig að við erum bara skiptist á að vinna hérna. Deilum með okkur bara vöktum, eru hérna 4 tíma í einu og eru mjög margir sem að taka bara þátt í því að halda þessu gangandi og bara gaman. Og eru þá 50 mann sem eru að selja vörur? Já, það eru, reyndar eru nokkri styrktaraðilar. Já. Bara, sem eru bara í hópnum en eru kannski ekki endilega með svo mikið af vörum. Nei, akkurat. En aðstóð okkur á margan hátt, sko. Og eru þetta meiri hlutin konur eða? Já, meiri hlutin konur en það eru samt nokkri kallmenn. Mm. Fólk á öllum aldri selur vörur sínar í galleríinu og Sigrún segir aðsóknin að vera góða og heimamenn séu stór hluti viðskiptavina. Já, það komið hérna, menn að koma og fá bæði svona tækifæri skjafir og svona. En það mjög mikið að útlendingu sem koma, mikið að frökkum því að við höfum góð tengsl hérna við franska safni sem hérna í hótelinu. Og það rosalega mikið hópum sem að koma þangað, sem að koma svo hingað úr safninu. Og af því að þetta svo nálægt, þetta svona styður hvert annað, sko. Já. Þannig að við fáum mjög oft hópa hérna inn. Og það mikið af svona fólki sem eru bara á ferðinni, Íslendingar og svona sem eru bara á ferðinni á húsbílum og ýmislegt kíkja við og kíkja í kaffi og gamlir hérna Fáskrúðsfirðingar sem að koma við og svona spyrja út í fólk og svona hvað er að gerast á staðnum og hérna fylgjast með. Húsið sem hýsir gallerí Kolfreyju heitir Tangi og var byggt árið 1895 sem verslunarhúsnaði og á sér langa verslunarsögu. Það var fyrst Túlinjúsar verslun sem var hérna reikin. Það var maður frá Eskifirði sem hafði farið út í byggingar inn að læra og kom hér og teiknaði þetta hús og það var reist Vilhelm Jensen þannig hafa heitið og svo var reikin hérna verslun og svo var hérna kaupfélagið hérna stofnað 1933 þannig að það 85 ára og þess ári og það rak hérna verslun alveg mjög lengi. Tangi var á tímabili einnig nýtt sem íbúðarhúsnaði en eftir að kaupfélagið var stofnað árið 1933 var byggt annað hús fyrir kaupfélagsstjóran og nýttist á hluti hússins sem skrifstofur. Á efri hæðinni var lagerinn og enn í dag sést lúan sem notu var til að taka á móti vörum. Húsið var orðið mjög illa farið þegar var ráðist í endurbyggingu á því kringum 2010-11. Þá var ráðist í alveg gífurlega framkvæmdir og þetta var allt endun í hef. Í dag er einungis verslun í helming neðri hæðar hússins, en hvað má finna í restinni af húsinu? Já, það eru safngripir sem eru hérna inni, það er salur hérna uppi sem er fundasalur og menn geta fengið hann legðan og geta verið með fundi og smá samkomur þarna. Og hérna inni eru stofur, þetta var kallað betri stofa hérna, áður og heiti betri stofa önnur og borðstofa hinn og þarna eru inni möblur sem að við fengum tilbaka frá Bitni sem að var fyrst í kaupfélagsstjórinn hérna og þau hjón Björn og Þórun og afkomandi þeirra
þeir vildu að húsgögnin kemist heim aftur þannig að það var gaman að fá það tilbaka. Það eru mjög margir sem koma og labba hérna húsið og skoða myndir. Það eru myndir af starfsfólki hérna upp á veggjum og sem við kannast við andlitinn. En af öllum þessum dásamlegu handverksmunum sem í boði í Gallerí Kolfreyju, hvað skyldi vera vinsælast? Það eiginlega bara erfitt að telja eitthvað eitt. Það fer náttúrulega mikið af lopapeysunum. Það alltaf vinsælar. Nú svo það kalt og vindur, þá hérna eru húfurnar, þá fjúka þær út, Já. Bara bókstaflega, sko. Já. Og það mikið komið að menn að kaupa. Menn að kaupa hérna bolla eða könnur eða skarkgripi eða Já. Hvað sem grípa vettlinga eða eitthvað í tækifæriskjafir og það mikið ungbarnafatnað hérna líka, ný húum, hérna, sokkum, vettlingum. Þannig að það er bara allt mögulegt sem að seljast. Já, það svo sannlega hægt að mæla með því að kíkja í heimsók til þeirra í Gallerí Kolfreyju því þaðan ómögulegt að fara tómendur og gestrisnin þar í fyrirrúmi. Það kannski ekki mjög í takt við þungarokkshátíð að fjallum jóka en næst að þau kíkja á Stöðafjörð og kíkja í jókatíma þar. Sko, þegar ég var að byrja, þá var ein kona hjá mig sem að, þá var ég náttúrulega ekki búin að læra að vera jókakennar og með lítið sjálfstraust og allt það. Og hún spyrir mig í lok sumars hvenær ég ætla að byrja aftur. Á jókanum og ég átti nú frekar vona að fá svona hvort og ég sagði henni það og þá segir hún henni já, mér líður nefnilega svo vel hjarta því ég gerir jókan. Já, það skiptir ekki máli hvort maður býr í Reykjavík eða Reyðarfirði, Stokkhólmi eða Stöðvarfirði þegar jóka er annars vegar. En það mikill kostur að hafa jókakennaran á staðnum. Kynntist jókanu þegar ég var í háskólanum í námi þar fyrir svolítið mörgum árum, rúmum 20 árum. Og svo flutti ég hingað austur fyrir 20 árum og var bara svona dunda mig sjálf, bara eins og tæknin var þá með videospólur og DFD og allt þetta. En síðan kom það upp að svo sem var hérna að kenna leikumina eða aeróbikki eins og að kalla hún, bara þurfti að hætta og spurði hvort ég vildi kenna jóka. Og ég gerði það, það var 2003, svo fór ég jókakennana 2007. Hvert fer maður í jókakennarana? Ég fór suður og ég lærði hjá Guðjóni Bergmann og þetta voru þrjár lotur og það var heppilegt að það voru framkvæmdir hér fyrir austan þannig að það var hægt að fljúga suður án þess að það kostaði hálfan handlegg og fleiri líffæri eins og í dag. Þannig að ég gat tekið þetta nám þá. Og hvernig voru viðtökur? Þú komst tilbaka og fórst að auglýsa jóka. Kennslu. Sko það var bara svipa, það í rauninni sami kjarni sem að hefur fylgt mér. Svona 10 konur sem hafa fylgt mér frá upphafi og þær bara, já, fylgir mér enn. Og ég segi stundum í gríni að þær myndi bara ganga fram að björgum ef ég myndi segja að maður gera það leggum við. Það hefur grínust með það, það hlýða mér í einu öllu alltaf. Eru það konur sem allar eru búsettar hefur stöðar? Já, flestar. Svo eru svona nokkur sem hafa komið að sunnan og Breiðdalnum og frá Fáskursverði, það er svona einn og einn sem kemur inn á til. Hvernig jóka kennirðu? Ég kenni hatha jóka sem í rauninni svona grunn jóka og svona mildt og því að hópurinn minn svona aðeins komin af léttasta skeiði. Ég svona eiginlega næstu þyngst í jóknum. En svo hef ég verið með svona ákveðnar áherslur. Ég hef verið með hlýtt jóka núna síðustu ár og þá bara hita ég þetta litla rými vel og við gerum æfingarnar nú rólegar og djúpa teygjur og goðslökun og allt svoleiðis. Og svo í vetur þá var ég aðeins að breyta og með svona, hvað sem ég kalla tabata æfingar. Þá var ég með nokkrar æfingar með sem að þar sem við gerum sérst, 4 æfingar, sérst, 20 sekúndur, hvíld í 10, 20 sekúndur og hvíld til að svona aðeins að hreyfa við brennslun okkar, svo sem ekki alltaf að gera eins, af því þetta er sami hópurinn og ég finnst því svolítið þegar að pína poppa mig upp, vera ekki alltaf eins.
Hvernig með jóka áhuga hérna fyrir austan? Eru fleiri kennarar á fjörðunum? Það bara á flestum fjörðum eru jókakennarar. Það ekki hérna sitt hvora megin við mig, en það á Reyðarfirði og Eskifirði, Norrfirði, upp á Héraði, Djúpbói líka held ég. Þannig að þetta hefur bara gjörbreyst frá því að ég lærði á sínum tíma. Varstu kannski bara næstum ein? Ekki alveg, nei. Það hefur alltaf aðeins verið upp á Héraði og eitthvað hérna niður á Norðurfjörðunum, sérst Reyðarfirði, Eskifirði. En við vorum bara mjög fá tíma. Þannig að... Hvað það sem fólk að sækjast í? Í jókanu? Sko, ég myndi segja að það bara svona þessi bara huga ró sem þú finnir með jókanu og bara þessi veljan sem að fylgir því að stunda jóka plus það náttúrulega styrkja sig og tegja og allt það sko. Hvernig nýtir maður það svona yfir daginn? Byrjar þú til þess daginn á jóka eða hvernig? Sko, ég byrja yfirleitt daginn á svona einhvers konar hugleiðslu og svona 10-20 mínútur, það bara misjant svona hvernig dagurinn En fyrir mér það gífulega mikilvægt að leggja línurnar inn í daginn. Og algjörlega óháð hvort maður markvisst að stunda hugleiðslu eða gera æfingar eitthvað svoleiðis heima, að þá einhvern veginn maður svona, maður fann að læra inn á öndunina sína og maður nýtir það óbeint. Bara, og ég held líka bara, það hefur áhrif á hugarfarið. Maður bara sattar í sín skinni og bara sem náttúrulega alveg svakaleg dýrmætt. Já, það það. Já. En nú varstu kennar í mörg ár, notaður í jóka eitthvað inn í kennslunni? Já, við vorum með á stundaskrá hjá elstu krökkunum, ég held bara síðustu 3-4 ár, eitthvað svo leis, og þeim fannst þetta bara ótrúlega gott og gaman. Og síðan fór ég sjálf á námskeið hjá Hugafrelsi. Sem að þær eru með efni sem miða að því að kenna börnum alls konar hugleiðslur og öndunaræfingar og hitt og þetta. Og ég notaði það töluvert í fyrra vetur þegar ég var að kenna miðstigskrökkum. Og þeim fannst það gott. Og ég fann það alveg hvað það svona náði að gíra þau niður. Og hvað þau voru orðin fljóta slaka líka. Bara lögðast á gólfið og bara orðin slök bara ótrúlega fljótt. En heldur það umhverfið þarna, það náttúrulega alveg hreint. Ótrúlega fallegt. Já. Og fjallarhringurinn og allt þetta. Einhver orka í fjöllunum hérna sem að hefur góð áhrif, finnst þér? Ég hef alveg trú á því að það sé góðu kraftur í náttúrunum okkar og ekki síst hérna fyrir austan. Og það náttúrulega bara svo besta hleðsla sem maður getur fundið það að fara út og að ganga í náttúrunni og róa hugann og hlaða sig. Ég hef svolítið verið með jókagöngur. Hvernig eru þær? Þá göngum við úti og gerum æfingar og slökun og hugleiðslur og yes, það rosalega gaman. Næsta dagskrá eru auglýsingar, við tökum okkur smá hlé á meðan og höldum svo ótrúð áfram eftir þær. Á Stöðafirði ætlum við að kíkja á Reyðarfjörð og líta þar á skapandi sumarstörf. Hæ, frú Kristindi, segðan við að kjóli minn. Ég á miklu fallegri kjól. Þjóttsættu kjóli minn, þóttinu kjól. Heimskið þjótt, þú ertu að segja að hann væri þvottavél. Hvað í gangi hérna fyrir aftan okkur? Þetta leiklistarnámskeið og dansnámskeið. Þetta sérst listasmiðja á vegum menningarstofu Fjarðabyggðar. Og þau eru hérna í vikunámskeið. Og þetta samvinnuverkefni, segirðu? Já, þetta sérst samvinnuverkefni listkennsludeildar Listaháskóla Íslands og menningarstofu Fjarðabyggðar. Og þetta eru fjóra smiðjur, sérst leiklistar og danssmiðja á Reyðarfirði og Neskaupstað og svo voru myndlistasmiðjur á Fáskursfirði og Eskifirði. En þetta dreifti í rauninu alla Fjarðabyggð. Og fyrir hvaða aldur er þetta? Þetta þriðji til sjöndu bekkur. En svo reyndar var líka myndlistasmiða fyrir vinnuskólan í Fjarðabyggð. Þannig að
Og ert þú ein með þennan hóp eða hvernig það? Nei, það eru hérna tveir aðstoðarkennarar. Dagbjört og Rósa, þær eru þvist, í vinnuskólanum í Fjarðabyggð og þær fá bara að vinna sem aðstoðarkennarar núna þessa viku sem er líka bara mjög flott svona samvinna og það er bara, já. En þetta vel bakkað upp á Fjarðabyggð í rauninni? Já, þetta mjög vel skipulagt og mjög vel staðið að þessu. Og líka gaman og dýrmætt þú veist fyrir listkennsludeildina að senda fólk austur. Ég náttúrulega reyndar er að austan, já. Þannig að það svona lá við að ég tæki þátt í þessu. En hérna, en svo hún Ragnhildur Væsibel sem kenndi myndlistarsmiðurnar. Hún reyndar að hefur smá tengingu austur, en hún kom bara sérstaklega til að kenna og Þetta er ekki þitt fyrsta sumar hérna fyrir austan, getur aðeins sagt okkur frá því? Mér líður í þessi mjög gömul því sem frá því að þetta sé 11. sumarið sem ég hérna að kenna. En jú, ég byrjaði að koma með námskeið fyrir 11 árum. Já. Það var fyrst bara dansnámskeið því að þá var ég í dansnámi. Og svo fór ég í listaháskólan á Sviðsöfundabraut sem er meira svona leiklistanám. Og þá byrjaði að kenna mér í leiklist. Og núna ég komin í master í listkennslu þannig að það er... Og ertu að finna þig vel að vinna með börnum og ungmennum? Já, þetta er geggjað sko. Þetta er geggjað og ég fæ ekki ógjað, ég þetta verið bara skemmtilega og einhvern veginn bara heldur mér ungri og að ég veit ekki, já. Og mikil sköpunarkraftur í gangi hjá þig? Rosalegu sköpunarkraftur. Ég sko, hérna, þessi námskeið sem ég er að kenna núna eru mjög svona skapandi og þau fá smá grunn í leiklist og dansi en ég legg upp með bara að þau séu bara að opna sig og skapa, þú veist, að þeirra svona fyrstu kynni við leiklist og dans sé ekki bara svona er þetta, svona má gera, svona má ekki gera. Svona tónlist passa við listdans og svona ekki. Já, það er spennandi dæmi og gaman að sjá hversu frjálsar hendur ungmennin hafa í sköpun sinni. Það var þannig undir þeim komið að semja dansa og leikrit, en þó allt undir góðri og styrkri handleiðslu Emilíu. Í lok námskeiðsins var síðan uppskeruhátíð þar sem að þáttakendum gafst tækifæri til að sýna öðrum verk sín. En hvernig er ferli í þessum námskeiði? Er hoppa beint út í djúpulegina og byrja að semja 1, 2 og 3? En ég hef þetta leiði þig gegnum svona program. Það sem að við fyrir svona rólega staða, fyrst eru þau að kynnast og svona kannski náu sér þeimni og svo fyrir við svona meir og meir og meir. Og svo, já, bara blómstarar eitthvað geggjað. Þannig að þetta eru framtíðarlistamenn margir, hverjir? Já, algjörlega. Og það er, já, þetta er bara mjög dýrmætt líka fyrir þau, já, því að þau eru líka að rækta bara svona allt aðra hluti, heldur en þau eru að rækta kannski í svona venjulegu skólastarfi, þú veist, eins og hjá mér eru þau að rækta að vera stór og taka mikið pláss og tala hátt og vera hvatvís, bara láta vaða, bara hvað sem er, vera ekki, þú veist, bara ekki búin að pæla í hvað þau gera, bara láta vaða. Og þetta er nægilega andstæðan við það sem átti að vera, þú veist, þú átti alls ekki að vera hvatvís eða gera bara eitthvað eða taka mikið pláss og þannig að, já, það er mjög dýrmætt að fá að rækta líka hinna hliðina á sjálfum sér, ekki bara alltaf að taka sem minnst pláss og segja sem minnst og... Sammála, góðu punktur. Það er mikilvægt að kenna ungmennum að taka sér pláss og láta í sér heyra. Áður en við kveðjum Emilíu og alla þessa skapandi snillinga á námskeiðinu hennar langa okkur að fá að sjá aðeins meira af því hvað þau hafa verið að búa til. Þau bjuggu til svona dance battle og sömdu sporin og þetta er svona eiginlega svona danskeppni með smá svona húmor, þetta er auðvitað ekki alveg keppni. En hérna, já, ég var sem sagt búin að segja mér svona dans sem ég ætlaði að kenna þeim og þau sögðu mér að hann var leiðilegur og hérna það var bara mjög flott og heiðarlegt frá þeim og við bara breyttum og hérna þau verðum með þetta dansbattal á sýningunni fyrir foreldrum. Að lokum höldum við á Eskifjörð og kíkjum þar í hús Fýlsins og síðan á kaffihúsið. En kaffihúsið þar, það er bara alls ekkert kaffihús. Hús Fýlsins er tælensku matsölustaður sem opnaði sumari 2017 á Eskifjörði. Staðurinn er á gamla Sæbergsvæðinu og því tilvægilega sitjast niður utandyra og njóta útsýnisins yfir Hólmanes og Hólmatind. Það eru hjónin Sigríður Rósa Finnbogadóttir og Völundur Þorgilsson sem eiga og reka staðinn. Það er svona gamal draumur sem við létum rætast af því að við náttúrulega elskum mat og vinnum mikið í kringum mat
okkur langaði að opnast það sem hefði sérstöðu. Þetta er þjóðlegur tælensku matur. Þetta er ekki, það er ekki sko amerikaniseraði eða Evrópu. Og það er til dæmis að sem glatt okkur alveg óskaplega mikið var það að það nota ekki sykur nema í mjög litlum mæli hvítasykur. Það nota pálmasykur og það svolítið önnur rella. Pálmasykur. Það líka með annað, það við flytjum allt kryddið beint inn frá Tælandi sem að það segja að það sé miklu betra, þá fá það fest og það bara laupur sem það mylja niður og svona. Þannig að við erum eiginlega mjög ánum með hvað við höfum náði að þetta sé svona náttúrulega gott, þú veist. Nú eru þið matreiðslumaður og þjónn og hefðu nú vel geta séð svona veitingastað en þið leggið á ykkur að fara út og kynni ykkur þennan menningar heim til þess að gera og opna þennan stað. Já, ég prófaði eins svona eldaferðar vorrúlur af því við vorum alveg tímaþröng og ég get alveg sagt ykkur að hún var ekki ánum með mína eldamennsku kokkurinn. Var hún bara elda mikið, hún sagði að þetta er ekki nóg gott bara. Það var alveg skýrt í okkar huga, þetta átti að vera ekta tælensku matur og við fáum þessar yndislegu konur tvær sem að kunna þetta alveg rétt upp á tíu fingur. En það er ekki bara hús Fýlisins sem þau hjón eiga, heldur einnig kaffihúsið á Eskifirði sem þau eru búin að eiga í lengri tíma, en Sigríður var þar starfsmaður á þenni þau keftu staðinn. Greta sá sem var skýrstjóri á Jón Kjartansinni átti þann stað. Og ég byrja að vinna í honum og eftir tvö ár vildi Greta selja og hann sagði að ég ætla bara að selja ykkur tveimur þennan stað og það var alveg með þá hreinu. Og við létum frestast og hann hefur verið að byggja skemmtileg upp kaffuhúsi fínt staður og við erum með góðu tengsli við allt fólki hérna í bæjarfélaginu sem er líka rosalega dýrmætt. Og krakkarnir, úlingarnir, þau eru rosa góðu við okkur og við gætum ekkert verið að hafa opið til þrjú á nóttinni ef þetta var einhverju krakkar sem var ekki hlind okkur eða sko hlýða áll okkur. Sko með þetta unga fólk hérna, það heldur tryggði okkur og við metum það. Þau meta hvernig við komum fram við þau og við hvernig þau komum fram við okkur. Og það verður svona stundum eins og svolítið á og amma sko. Ég verður strákandi með að koma að leggjast í sófan og jafnvel sofna og horfa fótboltan, þú veist. Já, það er illa fyrir kallt. Við erum ekki að gera hann inn aðtöðsendli það, þannig að... Eru með þarna upp á loftinu, svona VIP, það eru sófar og sjónvarp. Þetta er mjög vinsælt fyrir boltan. Þetta skiptir líka máli að vera ekki bara að gera eitthvað fyrir ferðamanninn, heldur að vera í tengslum við heimamanninn sem er jú þau sem að sækja staðinn hvað mest. Já, það var endar ekki svo mikil ferðamaður þegar við byrjuðum hérna. Þannig að, og við lítum þannig að við reynum að vera með eitthvað fyrir allan aldurshóp, víst. Við reynum að vera með góðtöldur, þannig að við fáum fjölskyldufólk inn í góðtöldur einu sinni mánu og finnst það mjög skemmtilegt og við höfum ríka prófa að vera með svona smá réttar hlaðból eitthvað svo lista því þau hafa verið að spyrja hvort þau getum ekki sundum verið með eitthvað annað. Og það er bara mjög gaman hvað fólk tekur við líta og mætir á svæðið. Og fólk talar kaffúsi eins og það á kaffúsi, veist. Kaffúsi okkar, veist. En við erum búin að reyna að breyta nafn kaffúsinu. Af því að við erum oft lent í vandræðum, þetta er ekki kaffús. Þetta er ekki kaffús, nei. Þetta er ekki kaffús og þarna í sérstaklega í sumar þar sem var svo gott veður og mikið af íslensku ferðamönnum koma á, þau voru að koma inn til þess að fá sér kaffi og allavega kökur og brauð og svona. Við eigum alltaf köku í sumari, en þetta er ekki kaffús, með neitt úrval, veist. Þannig þetta hefur svona villandi. Já, þetta villir fólk, veist, og eins líka en það ef útlendingar skilja þetta, viltu gista á kaffúsi? Kannski ekki. Þannig að við erum að reyna að breyta þessu og við gerum svona samkeppni í vetur. Fengum fólk þess að gefa okkur hugmynd að nýju nafni. Það var náttúrulega svo að sagði Tindurinn. Já, þannig að við erum svona að reyna. Það var alltaf verið sko, Tindurinn. Því það er flott að vera á toppnum, en það er ennþá betra að vera Tindurinn. Þannig að við tókum það. En við neyðust til að hafa kaffihúsið Eskifirði áfram sem sko vegna gistiheimilisins. Ef við neyðust ekki til þess, við þorum ekki að breyta. Sko, ef við breytum, þá hugsar fólk nú að koma nýr eigandi eða eitthvað. Sko. Hérna er eins og tarar sko útsýnið, hérna er gríðarlega fallegt útsýnið. Útsýnið hérna, alveg dásalegt og til þess að vorir, þetta er bara ævintýr að vera hérna og fylgjast með börnunum þegar það er að vera að strakka sjóinn og strákarnir að fara út á litlu bátunum og það er að vera að veiða hérna. Fyrir mig sem er fædd og uppalinn í Reykjavík, þá finnst mér þetta stórkostlegt. Ég hef aldrei trúað því, ég myndi fíla þetta svona, að búa svona stað, en mér finnst þetta alveg stórkostlegt.
Þá komum við að lokum hjá okkur í þessum þætti. Við erum búin að fara vítt og breytt Fjarðabyð, heimsótt Fáskúsfjörð, Stöðvafjörð, Reyðafjörð og Eskifjörð. Þannig að nú komum við að nóa hugmyndum hvað maður getur gert þegar maður að ferðast fyrir austan. En það komum við að lokum, við sjáumst í næstu viku.